Kodi zinachitika bwanji kuti student wa university amene akuphunzira za ukadaulo wa makompyuta ndi amene akhalenso akugwiritsa ntchito ya intaneti kubera wanthu? Nkhani ndi imodzi mwa nkhani zomwe zinadabwitsa kwambiri anthu ambiri ku Malawi. Mnyamata wina wa ku Mzuzu University yemwe anamangidwa ndi apolisi chifukwa chopanga Facebook account yabodza pogwiritsa ntchito dzina la Trifonia Mpinganjira, ndipo anthu ambiri anakhulupirira kuti amene akunena naye ndi mkazi wa utchuka wa business ku Malawi amene ndi Tom Mpinganjira. Koma pambuyo pake zinapezeka kuti munthu amene ankayankha ma message pa Facebook sanali Trifonia ayi, koma anali student wa ku Mzuzu University. Koma funso lalikulu ndi lakuti kodi mnyamatayo anabera anthu ndalama zingati, kodi apolisi anamugwira bwanji, ndipo lamulo la Malawi limanena kuti chiyani pa milandu ya cybercrime ngati imeneyi. Lero mukanema ameneyo tikambirana zonsezi mwatsatanetsatane, ndipo kuti tidziwe zambiri tiyeni tikhalire limodzi, ndipo langa dzina ndi lomwe lija Mike Thompson. Nkhani iyi inayamba pamene pa Facebook panayamba kuoneka account yomwe inkagwiritsa ntchito dzina la Trifonia Mpinganjira, ndipo account imeneyo inkalengeza kuti ikuthandiza anthu kuyamba mabizinesi, ikupereka mwayi wa investment, ndipo anthu ankaudziwira kuti tumizani ndalama pang'ono ndipo mudzalandira ndalama zambiri. Ndipo chifukwa cha kutchuka kwa dzina la Trifonia Mpinganjira, anthu ambiri anakhulupirira msanga ndipo adakhala akuchita zimenezi. Ndipo pa Facebook page imeneyo anthu ankalandira ma message omwe ankati tumizani ndalama pa mobile money kenako mudzalandira ndalama zambiri. Koma anthu ena anatumiza ndalama pafupifupi 50,000, ena 100,000, ena 200,000, komanso ena kupotsera pamenepo. Ndipo ndalama zikatumizidwa scammer ankasiya kuyankha ma message. Apa ndiye kuti anthu anayamba kudzindikira kuti zikuoneka ngati pali chinyengo ndithu, ndipo Trifonia Mpinganjira akuwabera ndalama zawo. Ndipo patapita nthawi anthu ena anayamba kudandaula pa social media, ndipo anthu ena ankati Trifonia uwatibera ndalama zathu, koma iye sanadziwe chilichonse pa nkhani. Ndipo atamva madandaulo ambiri anayamba kufufuza, ndipo anapeza kuti pali Facebook account yabodza ikugwiritsa ntchito dzina lake, ndipo nthawi yomweyo anapita ku polisi kukapereka dandaulo kapena kuti kukapereka ripoti. Ndipo apolisi anayamba kafukufuku kudzera mu cybercrime. Iwo anayamba kufufuza zinthu monga IP address, mafoni namba omwe ankalandira ndalama, mobile money accounts. Ndipo pambuyo pakafukufuku apolisi anapeza kuti munthu amene ankayendetsa account imeneyo anali student wa ku Mzuzu University. Ndipo apolisi anapita ku Mzuzu University ndipo anamanga mnyamatayo. Ndipo pa nthawi yomangidwa apolisi anapeza mafoni omwe ankagwiritsidwa ntchito pa skamu, ma account a mobile money, umboni wa ma message omwe ankawatumizira wanthu. Apa ndiye kuti nkhani inayamba kufalikira kwambiri mdziko lonse. Tsopano tiyeni timvetse bwino lamulo lomwe mnyamatayo akuti anaphwanya. Ku Malawi kuli malamulo otchedwa Electronic Transactions and Cyber Security Act ya mchaka cha 2016, ndipo lamulo ili linapangidwa kuti liteteze anthu ku milandu ya pa intaneti. Ndipo mnyamatayo akuti anaphwanya malamulo awa: identity theft, kapena kuti izi zimachitika pamene munthu amagwiritsa ntchito dzina kapena chithunzi cha munthu wina popanda chilolezo chakuti apindule ndi ndalama kapena zinthu zina. Ndipo pa nkhani iyi mnyamatayo anagwiritsa ntchito dzina la Trifonia Mpinganjira pa Facebook kuti anthu amukhulupirire. Ndipo lamulo la Malawi limati munthu amene amachita zimenezi akhoza kumangidwa kapena kulipisidwa chindapusa chachikulu ndithu. Ndipo mlandu wina ndi obtaining money by false pretense. Izi ndikutanthauza kuti munthu akunyenga wanthu kapena kunamiza wanthu kuti amupatse ndalama pogwiritsa ntchito bodza. Ndipo mu nkhani mnyamatayi ankauza anthu kuti akamupatsa ndalama adziwapasa mwayi wa investment pamene cholinga chake chinali kubera ndalama. So ngati munthu wapezeka olakwa pa mlandu uwu
akhoza kulangidwa ndi ndende kapena chindapusanso chachikulu. Ndipo mlandu wina umene akhale akumuyimba ndi cyber fraud. Cyber fraud ndi chinyengo chomwe chimachitika pogwiritsa ntchito makompyuta kapena intaneti, ndipo zimaphatikizapo kupanga ma akaunti abodza, kubera anthu pa social media, kubera anthu pa online transactions. Ndipo lamulo la Malawi limalanga kwambiri milandu ya cyber fraud chifukwa imakhuza anthu ambiri nthawi imodzi. Ndipo zotsatira za milandu iyi, ngati munthu apezeka olakwa pa milandu imeneyi, akhoza kulangidwa ndi zaka zingapo mndende, kulipira chindapusa chachikulu, kubwenzera ndalama zomwe anabera wanthu. Choncho milandu ya cyber crime imatengedwa modzama kwambiri ndi malamulo a Malawi. Koma mwina ena nkumafunsa kuti Trifonia Mpinganjira ndi ndani? Trifonia Mpinganjira ndi mkazi wa businessman wotchuka ku Malawi amene ndi a Thompson Mpinganjira, ndipo anatchuka kwambiri chifukwa cha ntchito zake zachifundo, thandizo lomwe amapereka kwa anthu osauka, ma project othandiza achinyamata kuyamba ma business. Ndipo iye ndi mkazi wa Thompson Mpinganjira yemwe ndi founder wa FDH Bank. Kwa amene tikudziwa za mabank, FDH Bank ambiri tikuidziwa. Mwini wake wa banki imeneyo ndiye mwamuna wake wa Trifonia Mpinganjira, komanso ndi mmodzi mwa anthu olemera kuno ku Malawi. Ndi chifukwa chake kutchuka kwake komanso ndalama zomwe banja lake lili nazo, dzina la Trifonia Mpinganjira limadziwika kwambiri pa social media. Ndipo nthawi zambiri anthu amene ndi mascammers monga momwe anachitira nyamata ameneyi amagwiritsa ntchito mayina awa, chifukwa chino zoti anthu kumakhala kosavuta kuti akhulupirire kuti mwini wake akhoza kukhala yemwe. Ichi ndipo ndi chifukwa chimodzi chomwe scammer ameneyi anapezerapo mwayi pogwiritsa ntchito dzina la Trifonia Mpinganjira. Ndipo mwina ena nkumafunsanso kuti nyamatayi dzina lake ndi ndani? Nyamata ameneyu dzina lake ndi Kenneth Feston. Ndipo malingana ndi information imene ili published yokhoza nyamatayi ikufotokoza kuti iye ndi student wa Panzuni kapena kuti Mzuzu University, ndipo kumeneko amapanga program ya Information and Communications Technology, komanso amachokera kumweko ku Mzuzu. So mutha kuti kunali kosavuta kwa iye kuti agwiritsenso ntchito internet yomwe kuti abere wanthu, chifukwa zikuoneka zinthuzi akuchokera nazo patali popeza iyeyi akudziwa kalenso za ICT. Koma mwina anthu nkumafunsana kuti tsogolo la mlandu umenewu ndi otani? So nyamata ameneyi atamangidwa, apolisi adayambano kumusunga, komano pali chiopsezo ponena kuti apolisi of course amatha kupereka mlandu ku khoti, komano khoti likayamba kumva mlandu umenewo kapena kuti court hearing, umboni umene umafufuzidwa monga ma message a Facebook, ma transaction a mobile money, mafoni kapena ma computer omwe adagwiritsidwa ntchito. So nkhani ndiona zoti khoti limatha kutenga miyezi kapena nthawi yayitali kapena dzaka kuti lipereke chigamulo chomaliza, zimene zingapangise kuti mlandu wa nyamatayu ukhale wautali ndithu kuti ufike kumapeto. So zimene zingachitike ngati nyamata yapezeke olakwa ndi kuti akuluwa akakhalano kundende zaka zingapo, zimene ndi zaka pafupifupi 5 kapena kuposera pamenepo. Komanso chinthu china apereka chindapusa chachikulu, komanso abwenza ndalama zimene anabera wanthu, zimene ankawapusisa nawo anthu. So muone kuti zinthu zimukaziphatikiza ndi zinthu zonena kuti zika moyo wake pachiswe. So ngati khoti silimupeza olakwa ndi kuti umboni umene sulu wokwanira, zingachite kuti ameneyi amasulidwa ndipo mlandu uthesedwa. Komano izi zimachitika pokapoka ngati umboni suli wamphamvu. Komano mukaona maumboni amene tafotokoza wani maumboni amphamvu ndithu opangisanso kuti mwina mlandu sungathere panjira, mlandu ndithu utha kupitirira. Komano ngakhale mlandu utatha, ngani ingakhuze moyo wake mnjira zambiri, ngakhale agamulidwe kaya sapezedwa olakwa zikhuza moyo wake kwambiri. Fa university ili ngathe kumuchita disciplinary kapena kuti kumuyika ku discipline imene amachoti disciplinary action. Nthawi zina student amathanso kuchosedwa kapena kuyimisidwa school. So malingananso ndi nkhani ya ntchito, kukhala ndi mbiri ya cyber crime
kuzapangisa kuti zikhale zovuta kupeza ntchito makamaka zokhuza ICT. So mbiri yake ngati izi zimakhuza mbiri ya munthu pa social media ndi mudera. So pali zambiri zimene zikhale zikumuchita affect kwambiri nyamata amene. So nkhani ya nyamata amene ikusonyeza kuti cybercrime ikuchuluka kwambiri ku Malawi, ndipo apolisi sopano akutha kusatira ma digital footprints mosavuta. Choncho munthu aliyense ayenera kudziwa kuti kubera anthu pa intaneti sikungobisika nthawi zonse, pamapeto pake malamulo amatha kugwirabe ntchito. So phunziro lina limene tiyenera kutengapo pa nkhani ndionera kuti osakhulupirira ma account onse pa social media, komanso nthawi zonse onetsetsani kuti account ndi yeniyeni musanatumize ndalama, ndipo musakhulupirire ma investment omwe akulonjeza ndalama zambiri mwansanga, nthawi zambiri zimakhala zachinyengo. So ngani ya student wa ku Mzuzu University yemwe anamangidwa chifukwa chogwiritsa ntchito dzina la Trifonia Mpinganjira pa Facebook ikutipasa phunziro lalikulu, ikutipasa chidziwiso chakuti ukadaulo wa makompyuta ukhoza kuthandiza wanthu kapena kuwononga wanthu, zimatengera mmene munthu akugwirisira ntchito ukadaulo umeneyo. So ndipo lamulo la Malawi likuonesa kuti aliyense amene amagwiritsa ntchito internet kubera anthu azayankha mlandu wake. So ngati mukufuna ma videos ena amene akhale akufotokoza zinthuso zambiri, tikhale tikukonzerani pano pa Sam Mavita YouTube channel. So mu video mtsiku lero mudali ndine wanu wa nthawi zonse Mike Thompson, ndipo ngati mwayikonda musaiwale kuchita like, komanso share and subscribe. Bye.